Benvenuti in un nuovo episodio di porca puttana ho capito sono morto contro girandola avevo metà vita non avevo fiaschetto non sapevo cosa fosse ma colpito con una pala di fuoco No no pete il cazzo E ho visto gente che mi condivideva il video su facebook dicendo oh mio dio guarda sto coglione che non sa giocare che cazzo di coglione è morto contro girandola oh mio dio solo lui solo lui Ma chi è il coglione? Chi muore contro girandola perché non sa giocare o chi guarda i video di uno che non sa giocare se ne lamenta? Benvenuti in un nuovo episodio di sorrisi ed allegria come potete vedere mi sono cambiato d'abito in modo da essere più leggero sicuramente E riuscire a fare la rollata giusta e avere un po' di difesa almeno un pelo Eeeh bravissimo complimendo E cazzo Dai scheletri levatevi dagli zebedei Levatevi dagli zebedei Ok Ok Uno e due Via di qua Ma porca Ma dai non rompere scheletri Ma non rompete le palle Non rompete Etie Etie Ok esplosione buono Buono così mi leva dalle balle sti scheletri Ole Stamina dove sei stamina? Mi servi stamina? No Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Porca troia ce l'ho fatta E l'ho battuto alla prima botta C'è un falò Madonna meno male meno male che ho girato Meno male Posso avanzare di un livello No due livelli It's so nice to be happy Shalala Happy Shalala Era il cane di settimo cielo Shalala E io mi teletransporterei Alla figlia del caos dovrebbe essere Dove c'è la sorella di Kelag O quel lag E infatti E poi qua ci dovrebbe essere l'ascensore Dove è l'ascensore? Qua l'ascensore? No E qua l'ascensore Arrivederci Ok Di qua B No Bisogna scendere Guarda i tre amigos Che si scenda giù di qua? Ma perché non l'avevo vista l'altra volta Sta scala maledetta Me l'avete detto E infatti là c'è la nebbiona E c'è un falò Uh corri sul falò subito Ah no No me ne servono due di anime È vero No dimmi che ho Ne ho un'altra Ti prego Ti prego Ti prego Oh no Tra l'altro ho ancora Anime da Di cui usufruire E io lo farei anche E posso avanzare di un livello E io farei vitalità Va Facciamo tutto simmetrico Vitalità Stamina E forza Ah ma qua era Dove eravamo l'altra volta? No C'è un oggetto È un'altra anima Ma potevi darmela prima Porca Perché ho fatto questa Cazzata enorme Soprattutto adesso Che ho soltanto Cinque fiaschette Porca miseria Ma quanto devo essere scemo Un'altra presentazione Oh cacchio Che cazzo è Ma dai Porca troia Sti insetti Ma perché tutte le cose Devono essere insetto Eh madonna Ma non vicino Si E come cazzo faccio Tutta lava Lava come lava Dio santo Non so neanche come cazzo ho fatto Non posso andare oltre Non posso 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 Se corro non mi colpisce Quindi Al pelo Ma non mi colpisce Mi sa Che Oh Oh Gesù Maria Ma non è la lava Che tu Ma sei un deficiente Che palle Adesso Giro Non sprechiamola La fiaschetta Va là Devo schivargli L'attacco Felino così Dove va Ma venga qui Minchia che schifo Ma è tutto Tentacolo Sata E sata Ma porca Ma dai Ma l'ho schivato Non dire che l'ho schivato Non ho più fiaschette Per l'amor di dio Ogni volta No Nella lava Nella lava Cozzo Ma perché Ma mettiti Dei calzini Antiscivolo Oh Gliel'ho tagliato Dimmi che gliel'ho tagliato Sto schifo No Nella lava No Nella lava Non Nella lava Ce l'ho fatta Aia No Mi ha dato Un anello annancio Annerito Capito Ma come non l'ha preso Prendilo Oh Minchia Minchia Fottiti Eh Un'altra umanità Ma non ho Non mi ha dato anime Ah ecco Aspetta vediamo l'anello Riduce Ah danni lava Uh buono Metti che dovessi passare Da qualche parte Altro falò Minchia uno dietro l'altro Lo sto beccando Oh oh Devo indossare l'anello Per forza O c'è un altro passaggio No Là non si passa Quindi Iuppi Togliamo Quello della protezione Per adesso E mettiamo L'anello annancio Vediamo quanto mi toglie Ah mi toglie molto meno È vero E allora si corre Si corre proprio Ah C'è qui la stradina Buono Mia meno male Che le ho tagliato Le cose Sono qua come facevo Me lo dava comunque Che cazzo Sto guardando Lost Izalit Mi devo girar No non voglio girarmi Mi No non mi giro Ho paura Ho paura Ho paura C'è non riescono neanche A concepire i miei occhi La mia mente Questa è una roba Di Lovecraft È talmente schifoso E da un altro mondo Che la mia mente Non riesce a concepire Un po' come tutti i programmi Di Canale 5 La gag Devo sempre ammazzarmi E bruciarmi tutti i calzini Per ste anime maledette Vedo una scalinata là Ma ho molta paura Di questi cosi E io vado lo stesso Vado vado Frega niente Frega niente Ma l'ho visto Ma l'ho visto Guarda si è mosso Ma l'ho visto Sicuro Ma l'ho visto Però è rimasto lì Minchia È tutto scuro Non vedo niente Non vedo Facciamo il giro Da dietro È aperto qua Io vado subito No vabbè Ma questa è palesemente Una trappola Non c'è Non c'è altra spiegazione Aspetta magari Fammi vedere la catena No Forse si può aprire questo Anima di un grande eroe Sembrava talmente Tanto una trappola Che guarda Me la sarei fatta sfuggire Oh mio dio Aia bastardo Il volo Ma porca A parte che non mi schizzari In faccia Perché mi dà fastidio agli occhi E fammelo schivare Un attacco Però Ma non ci credo mai Non ci credo mai Vabbè Madonna in questa zona Non si vede nulla E poi youtube Che aumenta il contrasto Di video Il nero diventa Super super Uber nero E non si vedrà niente Però ho trovato Due anime gemelle Almeno Ehm Ma dove si va Qua Ma che bordello Di Di posto è Devo andare in quel tempio Lì Che figo che è Aspetta fammelo vedere per bene C'è una salita Credo La La Si corre Siamo come quegli indiani Che Come spettacolo Fanno camminare Sui tizioni ardenti Possiamo andare al Guinness world record Ho trovato la strada giusta Dimmi di sì Dimmi di sì Quanto rompete voi Dai Dai una cosa veloce Qua c'è un muro Che palesemente Si aprirà Adesso ve lo faccio vedere Appena Si levano dagli zebedei Questi due Che succede là Cosa succede Non sono ancora arrivato E già rompete Questa parete O è illusoria O si apre Dimmi te se devo usare Veramente la lanterna Non vedo niente Non vedo Guarda quanti sono Sti qua Ma fatemi visitare Un po' Eh vabbè Devo uscire Eh vabbè Ah ma tra l'altro si notano Perché sono di colore Completamente diverso Dalle statue Qua Questa è illusoria Questa è illus Ok Ma che Ma che cazzo è oggi Della giornata degli aborti di tumore Cos'è No quello maledice Vè Quello maledice Vè Dillo che maledice Stronzo Ma è quello Mars Attack Tantissimo Quello era uno di quei mostri Dei film degli anni 60 Tipo Guerra con il pianeta Y Aspetti No Non sono neanche Oh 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 Cazzo Ok No Ok Porca miseria Mi ha tolto un sacco di vita Catalizzatore di Izalith Ah questo è per i maghi E io non ho più fiasche Avrei le umanità No c'è un altro No c'è un altro orrore lì E qua c'è la nebbia Che fare Sono senza fiaschette Vabbè Aspetta Proviamo Aspetta Se io gli vado di prepotenze Lo accascio a terra Prima che lui prepari Qualsiasi tipo di attacco Più o meno Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ok No E' arrotolata La catena Pyro Frusta infocata Caos Ah una magia Ah mi serve il falò No mi serve il falò Per forza Devo fare mille cose Vabbè io ci provo Tanto Mal che vada Perdo 14.000 anime Che Me ne servono il triplo Per salire di livello E quindi Oh Buona giornata Con due tacche di vita Buona giornata Io lo so che l'ho già detto più volte Però non resisto Porca puttana Bene mio Buono mio Buono mio Ma io che faccio Senza vita Senza niente Cosa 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 faccio Cosa succede qua Se io rompo tutto Roppo tutto Io rompo tutto Cosa succede qua Ma non voglio Non ci credo Non ci credo È morta È morto Mi sa di no Cazzo Ero troppo contento Ho detto Ce l'ho fatta Sono un genio Ho capito subito Cosa dovevo fare È per pulo Un'altra Ero Non è morto Ma no Stavo iniziando a registrare Dicendo Ma porca troia Kirk Ma di nuovo Kirk Ma faglielo il backstab Però Ma è morto subito È morto Dicevo Sono tornato umano Perché ho potenziato Il falò E quindi adesso Ho dieci fiaschette O meglio Nove fiaschette Estus E siamo pronti Per tagliare i capelli A quello schifo Oh ma Ce l'ha già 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 Dai che sono arrivato Ce l'ha fatta E E Bam Presa E Ok E adesso io Come cazzo faccio A batterla Brucia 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 Aia E sono già morto Non sono morto Uno di vita Bevi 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 Ok Nella stradina Nella stradina Sono sceso Ma no Sono cadutissimo Sono Ma no Ma no Che cazzo Fammi fare l'outro Porca miseria Grazie a tutti Grazie a tutti